29 daw kaji 13. Dai re ai majaw, anhte a Karai Kasang Wa e, na a chyeju hpe anhte dum nna, na a hpung shingkang rawng ai mying ningsang shakawn kungdawn nga ga ai. Tsawra ai, dai ni du sa wa ai, hpung masha ni mahkra hte, wa la ni mahkra, ji hpa ni mahkra hpe chyeju dum ai. Ndai hku na lamang hpe anhte hpe lu galaw shangun ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Komiti, ningbaw salang ni mahkra, ndai kaw shang lawm ai ni mahkra hpe mung, ndai kaw na chyeju dum ga saga ai. Dai hta n-ga na, dai ni anhte nambat langai gaw, anhte Wa Karai Kasang kaw rawng ai, anhte Wa kaw rawng ai hkaw ntsa, Wa a mying, shi a arawn alai, shi a myit masin ni mahkra hpe anhte nu nung ni hku nna, ndai hpe hkaw hkrang hti dan na rai nga ai. Nambat lahkawng gaw, wa lam ni hte seng nna, wa ni a lam hte seng nna, hpungtau, sarama, nu wa bawng dawng kaw na, shi hti dan na rai nga ai. Nambat masum gaw, anhte kawa lamang nhtoi da, dai ni anhte nu nung ni kajang da ai kumhpa hpe, anhte wa la ni hpe shagrau na ten re ai. Dai hpang e, anhte sakse hkam na, solo ni hte anhte kawa ni hpe, anhte tsawra myit hpe chyeju dum ai hte, anhte sakse hkam ai, mahkawn hkawn ai lam ni hpe anhte galaw wa na. Dai hpang e, anhte nu nung ni, moi prat na, moi prat na mu ju ni e, Gloria ga hte bai ga dan na rai nga ai. Dai ngut ai hpang, anhte chyeju dum ga tsun ai ngut ai hpang gaw, anhte kawa ni hpe ngut na rai nga ai. Sakse hkam ai lam mung, anhte manit manga, anhte jaw na, ya, kawa nhtoi re ai majaw, anhte hkaw rai na, ndai hku na, dai hta grau na anhte galaw mayu ai, rai timung, anhte hta e aten ma grai madun ai hta n-ga na, langai hte langai hkrum na matu mung, hkrup la na matu mung, lai mi jat ai, rai timung, anhte Karai Kasang jaw ai aten atsam hte anhte ndai ram mi galaw ai, ra ai hkan e mahkra hpe, lai mi anhte hpe ra n rawng ai hta myit hpun lup e gaw law, kawa langai mi tai na matu gaw n loi nga ai. Hpa majaw nga yang, ya kawa langai mi tai na hta n-ga na hkum tsup ai kawa langai mi tai na, je rau pyi n loi taw nga ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw jinghku langai hta sak jaw ap nawng ra ai, law law aten hpe ap nawng ai, tsawra myit hpe ap nawng ra ai, shi a n-gun lagaw, shi a myit mang yaw shada lam, shi a asak asai myit pri mahkra hpe jinghku kaw ap nawng ra ai. Dai ram jaw anhte grai, anhte jinghku kaw na kawa kaw na Karai Kasang jaw da ai kawa hpe anhte grai tsawra ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte nu nung ni, dai hta grau na grai galaw madun dan mayu ai. Hpa majaw nga yang anhte ga la ai, wa la ni nhtoi shaloi, wa la ni anhte hpe bai gade ram tsawra hpe madun na matu, anhte dai ni ga la let galaw madun mat wa na rai nga ai. Kawa langai mi tai na gaw, ya ndai prat hta gaw, 25 ni kaw na kawa tai sai n ga, 199 du hkra shi mungkan ga ntsa nga na, kawa langai mi tai na shi, dinghku hpe sak jaw na shi mungkan ga ntsa na shi si mat wa sai. Dai rai majaw, kawa langai mi gaw gade ram shi, ndai ram re aten hta, gade ram dinghku ntsa lam sak jaw ngu ai. Dai hta n-ga na sak jaw ai, anhte Wa Karai Kasang, shi a asak hpe sak jaw ai, shi a sai hpe sak jaw ai. Dai rai majaw, Wa kaw rawng ai hkaw nsam ni, Wa kaw rawng ai tsawra ai myit, Wa a arawn alai, shi a myit mang yaw shada lam ni mahkra ya, ndai gaw, marai nu nung ni marai 15, dai arawn alai ni mahkra hpe, Chyum laika kadun hpe hti dan nna, shanhte hkaw hpyan dan nna, ngut jang, mahkawn hte shagrau shara na ten rai nga ai. Dai rai majaw, ya ten, nu nung ni marai 15 aten shara la ya marit. A, Abel. Nanhte ring ngai kawa, Hpilipi ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 13, ngai hpe nhpaw lagaw shaja ya Kawa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. P, Praise. Shakawn ring ngai kawa, Pru Mat Wa laika, daw kaba 15, daw kaji 2, shi gaw nye a Karai Kasang rai nga lu ai rai nna, ngai shi hpe shakawn na we ai. P, Precious. Manu pru ai kawa, Esaia 33 lang na 7 hpang daw 17, Karai Wa e, nang myi man ai hku ngai gade hkrum nga a hka, nlang hte gaw gade law nga a hka. Y, Yehowa. Yehowa, ngai gaw Yehowa rai nga nngai, dai nye a mying shingteng rai nga ai, nye a hpung shingkang masha wa hpe, nye a arawng sadang hkra sumla ni hpe ngai jaw ai rai. F, Faithful. Kangka ai kawa, 1 Tesaloni laika daw kaba 5 daw kaji 14, nanhte hpe shaga la ai wa gaw kangka nga ai rai nna, dai amu hpe galaw na ru ai. A, Almighty. Daru magam Karai Wa, Esaia laika daw kaba 9, daw kaji 5, shi a mying hpe mauhpa wa, hpaji taw ai wa, daru magam Karai Wa, htani htana Kawa, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na mu ai. T, the truth. Tengman ai Wa, ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ninglai hta n rai yang, nye hpa hta dai matu lu nga ai. H, holy. Chyoi pra ai Kawa, Shingran laika, daw kaba 15, kaji 4. Madu e, nang hpyen hkrit na hte, na a mying nsang hpe n shagrau na gaw kadai wa rai na a ta? Na matu sha chyoi pra nga ndai. Na a dinghpring ai lam ni dan hpung wa nna, masha amyu kaw shagu na a man e nawku na mara law. E, everlasting. Htani htana Kawa, 136 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 2 kaw na 4, Hpara ni a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn u, shi a chyeju htani htana agring nga ai. Madu ni a Madu hpe shakawn kungdawn u, shi a chyeju htani htana agring nga ai. Shi chyu sha, mauhpa kaba galaw ai wa hpe shakawn u, shi a chyeju htani htana agring nga ai. R, righteous. Dinghpring ai Kawa, Esaia laika daw kaba 45, daw kaji 19, ngai Yehowa gaw dinghpring ai ga tsun nngai, tengman ai lam hpe mung shana ya nngai. S, Savior. Hkye hkrang la ai Kawa, ngai Yehowa gaw, nang hpe hkye hkrang la ai Yakup a madu magam rawng ai wa gaw, nang hpe mawai la ai ni re ngu ai hpe, nang hpe mu ai. D, Deliverer. Mawai la ai wa, 2 Timohti laika daw kaba 4 kaji 18. Dai Madu gaw n hkru n hkra ai lam ni hta na ngai hpe mawai la nna, shi a sumsing mungdan hkap hkra hkye hkrang la na ra ai. Shi gaw htani htana prat nsang hpung shingkang anga nga ai. A, always. Ring nga ai, Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 8. Singdu hkawm wa na nampat nampat ai anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw, htani htana ring nga na ra ai. Y, Yahweh, Shalom, peace. Shalom. Pyaw ai, 1 Korinhtu kaw shangun ai laika, daw kaba 1 kaji 3, anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu kaw nna chyeju hte ngwi pyaw ai gaw, nanhte hta e anga nga dingyang 16, ndai June shata nambat 3 ngu na hpang kaw e, kawa ni gasat nhtoi kaw na anhte ni hpawng ai, lagu ai, kawa ni hpe shakawn ai shagrau ai lam ni, anhte ni galaw ai. Rai yang, kalang a, anhte gaw ndai, anhte ndai galaw ai ndai hpa baw majaw, kaning rai na byin wa ngu ai, ndai shi a shadu kabawng hpe i, chye ni nga zawn kalang lang rai ai gaw, anhte langai mi, nkau mi ni gaw, malat mali re nga ai hte maren, ya, grau na myit, ya kaba wa ai ma ni gaw, dai hpe n chye mu, lawm na re ngu na ndai hpe, ngai hku na e, ahkaw ahkang hpyi la hkra re na, dai hpe tsun shalai re. Ndai kawa nhtoi ngu ai ndai byin wa ai, ya anhte dai ni na aprat hta gaw, kawa nhtoi ni wa sai nga jang she, ndai kawa ni hpe shangun ai Father's Day card ni, nampan ni, chocolate ni, hpa ni rai na, ndai langai hte langai, ten hte ten, tinang a shara ga ai hta hkan na anhte ni galaw wa ai hpe mu lu ai re. Rai timung, ndai kawa nhtoi ngu ai teng teng nnan hpang byin wa ai ni gaw, ndai byin wa shaloi, Father's Day card ngu ai, n nga ai, asak sha na, masha numsha ai, kawa hpe manu mana, shagrau mi wa, sha-a mi wa ni hta, myit hkam wa ai, kawa nhtoi rai nga ai. Rai nna, dai ni hte rai lachyum rawng ai kawa nhtoi re. Ndai hpe, ndai Spokane, Washington kaw na numsha rai ni re, shi ni gaw, Sonora Smart gaw, ndai Dawn gaw madu wa na mi shi bai la, shi ni gaw Sonora Smart re. Shi gaw kaning rai na kawa nhtoi lu lu wa na hpe myit dum yu wa ta nga yang, 1969 ning kaw e, kanu nhtoi galaw ai shani, shi gaw dai shani nawku san lawm ai. Kanu nhtoi nawku san lawm ai de, ndai kanu ni hte seng na, nu na shagrau ai lam hpe tsun ai, kanu ni hpe shakawn shagrau ai hpe shi mu ai shaloi, shi ni hta, kanu nhtoi ngu nga ai hte maren, kawa nhtoi ngu nga yang, rai kaja ai ngu hpe shi dai shaloi myit la lu ai. 1969 ning hta shi dai zawn e, kanu nhtoi gaw dai myit la lu ai hte maren, dai kaw na shi myit hpang wa na, 1970 ning, dai ni na, nambat 3 ngu na, June shata, dai shaloi gaw, June shata 19 ya shi wa a, dai shaloi shi gaw, shi a hpung up wa hpe, tang madun ai shi nawku jawng gaw, shanhte mare rai wa, ndai 1970 ning kaw na, kawa nhtoi ngu na, shanhte a nawku kaw e hkang wa, hpa majaw dai hku hkang wa, amyu maya rai nga nna, kawa nhtoi ngu na byin lu wa n re, shi hpa majaw dai zawn e byin myit lu wa ta nga yang, shi shan nau ni marai kru nga ai. Ndai nambat kru ngu na ma, ma ngai ngai ai hte, kanu gaw shan nau ni hpe si shakram kau da sai. Si shakram kau da ai hte, ndai kawa shi chyu sha, shi gaw hpyen la, sa ma le. Rai yang e, shanhte nga ai mare mung, aw, dai mission nau de rai, kawa hpaji hpe kawa chye wa n re, rai tim, shan nau ni marai kru hpe masha byin hkra, nu bai n la jat ai. Kawa shi nan nan, kawa mung rai tai ai, kanu mung tai ai na, shan nau ni marai kru hpe, dai hku, pawn kaba, pawn ba wa, kawa shi hkum shi, manu mana machyi hkam ai, shi hkum shi, kyaw daw kadaw na, shi lawt lam tam na, nu kaga la lam ni shi, gade yak tim shi gaw dai hpe hkam jan na, shan nau ni hpe, i, pawn ba wa, dai hpe shi gara de wa ni lam sha ni ngu shaloi gaw, ndai kanu nhtoi, 1969 ning kaw ai, shi sa lawm ai shaloi, shi hkam sha dat ai shaloi, shanhte kawa gade daram shanhte ntsa tsawra myit rawng na, shanhte hpe gade daram machyi hkam na, dai zawn e na, pawn ba wa ai ngu hpe shi hkam sha lu ai hte, dai lam hpe shi n byin n mai, shi hku na pawt hpang let, matut na shakut mat wa ai. Rai yang e, 2010 ning kaw shanhte hpang wa, dai ni 2010 ning kaw shanhte hpang wa rai yang, dai ni 2010 ning kaw wa, latsa ni matu hpring ai shani rai sai re. Hpa majaw June shata kaw galaw ai i ngu yang, shi kawa gaw June shata kaw shangai wa re. Rai jang, June shata kaw shi kawa shangai ai hpe shi gaw shagrau sha-a ai ngu na, ndai June shata kaw kawa nhtoi galaw na hku ngu na, shi hpyi shawn ai, hpyi shawn ai shanhte nawku jawng gaiwa kata kaw sha n re shi, ndai mungdan asuya masha kawa ni kaw shi ndai lam hpe htu chye na shi galaw wa shaloi gaw, 1924 ning kaw e, ndai Calvin Coolidge ngu ai president kawa, gaw, shi ndai lam hpe grai madi shadaw ai hte maren, kawa nhtoi byin wa na, shi manu na madi shadaw dat na, shanhte parliament gaw shanhte ndai lam hpe tara sha mungban ai lam ni galaw ai a majaw, jahtum e, 1966 ning hta e, President Lyndon Johnson a prat kaw e, ndai nambat masum ngu na laban nhtoi, Jun shata nambat masum ngu na laban nhtoi hpe, tara sha kawa masat nhtoi ngu na masat dat ai hte maren, galaw hpang lai wa gaw, dai ni jahkra, anhte jang gaw KBC, MBC yawng gaw ai, dai ni jahkra mungkan e, Hkristan nawku jawng sha nga sai wa gaw, mahkra, Jun shata nambat masum mahkra gaw, kawa nhtoi masat ngu na galaw hpang wa ai, ndai numsha langai mi na shakut shaja ai a majaw, dai ni anhte kawa ni hpe laksan shakawn shagrau lu ai nhtoi hpe anhte lu la sai rai nga ai. Dai re majaw, kawa ngu ai hpe, wa byin wa ai, kaning rai nna wa byin wa ai, ngu hpe, jawm myit yu ga i, kawa langai byin na ma gaw da, nau wa yak ai mungkan re da, rai timung da, masha langai mi wa ngu na byin wa na gaw, grai ahkyak ai, grai machyum ai, ni wa rai re. Karai Kasang gaw bum a n-gun ja ai hpe la ai, hpun a shingkang shingawng hpe mung shi la ai, ginhtawng da na jan ai, lum ai hpe mung la ai. Htai kaw na ginhtawng jan ai anhte n myit ga, hpa majaw ndai ka wa gaw, htaw grai kasi ai mungdan na ka ai wa re majaw, shanhte a mungdan gaw grai kasi re majaw, ginhtawng da na jan gaw manu mana lum ai majaw, ndai hpe la ai tsun mu ai ga. Panglai kaw na sin ai hpe la ai. Panglai kaw ten ai, mi rai jang, dai laru lu ai hte, dai laru lu ai ten, hka yang hta ai ten, shi grai sin ai, dai hpe la da ai. Shara tara a law htam ai hpe la ai re, Karai Kasang gaw shana na simsa ai ten hpe mung, Karai Kasang gaw la ai. Asak aprat a machye machyang hpe mung la ai. Kalang a pyen lu ai atsam, kalang kaw na, so kaw na, ga kaw chyi sha law, lu hkai hpe mung mu lu ai, dai zawn e lu ai, pyen lu ai atsam, myit zen ai atsam hpe la ai re. N shung shang wa yang na jahkawt a ngwi pyaw ai hpe la ai. Chyinghkrang tum makam masham hpe la ai. Anhte chyum laika kaw rawng ai i, chyinghkrang tum maram sha makam masham gaw, bum ndai hpe kawrai de htawt sit wa yang, htawt sit wa. Dai zawn e makam masham hpe Karai Kasang gaw la ai re. Htum n chye ai myit galu ai hpe la ai. Sung htum ai dinghku a ra mara lit ngu ai ni hpe la ai, Karai Kasang gaw ndai ni hpe la ai, mahkra hpe shi gaw kumhpawn ai. Ndai kaw jat hkawm na hpa n nga sai, ndai hte kumhpawn dat ai, na na kumhpawn ai ni gaw, manu mana hpring tsup sai, akri tawng wa rai sai, shi chye ai, Karai Kasang shi hte shachyaw tawn ai, shi hpan dat ai arai ni gaw, gumdin tawng ai, grai hkum tsup sai, grai akri dum ai rai sai re ngu hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw, ndai shi hpan da ai akri tawng ai hpe shi gaw, wa ngu na shamu ai, rai sa hte sa. Nu num ni, wa la hpe, hpat wa la, nu num ni. Nu num ni la le, nu num ni gawn dim le, nu num ni. Thank you. hte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra galu kaba a nga u ga. Wa Karai Kasang e, nang Madu Karai Kasang gaw, kawa ni hpe mungkan ga ntsa de sa nga sa pra shangawn nna, dinghku hpe de let kashu kasha ni hpe shaprat let, bau maka zinlum lu na matu, anhte yawng hpe nang Wa kawa jaw da majaw chyeju shakawn ai. Kawa ni hpe chyeju dum ga ai. Dai sha n-ga, kawa hpe jaw ya Karai Kasang hpe grau chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Wunsin Project nawku hpung, kata kaw nga nga ai wa la ni, kawa ni, dinghku kawa ni, dinghku hpe gun ai kawa ni, dai ni nang Wa man e sa tsap nga ma ai, a shaman chyeju jaw ya rit. Nang Madu Karai Kasang a chyeju hta galu kaba wa nna, hpung dinghku hpe de let, Madu Yesu Hkristu a hpung kaba de shang wa lu na, kaw e grau na atsam marai dat lu ai kawa ni tai wa mu ga. Wenyi n-gun atsam jaw ya rit, hkam kaja ngwipyaw ai chyeju jaw ya rit. Nang Madu Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai lam, nang Madu Karai Kasang a magam bungli hta tatut myit mang myit masin mahkra hte ap nawng lu ai shadang sha kaba ni tai lu u ga, nang Wa shaman ya rit. Dai ni anhte nang Madu Karai Kasang hpe wa la ni, dai ni ndai shara kaw tsap nga ai nang Wa shadang sha kaba ni a asak hkrun lam mahkra, langai hte langai a magam bungli mahkra ntsa e, nang Madu Karai Kasang a nhpaw n-ya n daw n hta re shaman chyeju, sut ringgan chying ai chyeju, sut ntsa nga ai gan ntsa chyai ai chyeju, n daw sutgan hpring, n hku sutgan hpring ai chyeju, hka hku maga ga yang ma-awng, hka nam maga ga ma-awng chyeju, kashu shala shalat shapat ai chyeju, gat kung ja ai zawn ja, gat shang pra ai zawn mayat maya ai chyeju, nang Madu Karai Kasang jaw ya rit. Nang Madu Karai Kasang a mungdan a dinghpring ai hta mung grau na magrau grang ai hku na galaw hkawm sa lu na, kawa ni tai wa manu ga, ngu na, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ap nawng kyu hpyi ga ai, n htum n wai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. God bless you. God bless you. Kolosse ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 25, nanhte a ma ni myit n chyi hkra, shanhte hpe hkum jahte nga mu. Shinggyim masha yawng a matu akyu rawng ai majaw, hpa matu gaw shakawn ga law. Dai ma, ndai ma nang dai. Nu wa ni e, ndai gaw majap re. Shinglet, shinglet, ka du na. Wunpawng 90 ni. Shang wa yang mung kaprep, yu wa yang mung, lamu de, yu wa yang mung kaprep. Vitamin n rawng tim, koi shagu hta shi n lawm n mai dai re majaw, hpa matu gaw shakawn ga law. Ya, yawng a matu akyu rawng dai majaw, hpa matu hpe chyeju shakawn ga law. Ndai gaw nai re hku nga lu. Nai ne law. Hpunau ni e ndai gaw shahpa re, shahpa ngu ai ndai. Shahpa kaba law, ma ai da ma ka yaw. Shahpa ngu ai ndai wa, Karai Kasang hpan tawn da, shi a ahkun kadun sha, asi ni kaw noi abya, shi a ningsam sit hte mung, di gun nna gat de hprang, myit mat jang gaw n mai sha, ga kau nna alin la, shahpa si hpe du ka-up, jum majap naw hpu nang hpit htu, ga galit.